Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. ¿Quién eres tú? Pregunté con un tono antipático porque todavía estaba molesta por el extraño detrás de mí. Se dio cuenta de que no sonreía y rápidamente se presentó. Soy Eric. Se señaló a sí mismo como si quisiera alguna reacción de mi parte, pero todavía estaba atónita. No estaba segura de qué decir. Plink. Eak nos interrumpió a los dos. Eak nos miró a mí y a este tipo. Hola, Earth. Los vi a ambos tocando juntos y fue increíble. Eak parecía conocer a este tipo, pero todavía estaba molesta porque me interrumpió. Estaba tan metida en mi música. Toqué esa canción como si fuera un artista pintando en un lienzo, pero de repente. Alguien saltó a la pintura conmigo. No parece que haya sido divertido conmigo. Pensé que había encontrado a mi compañero musical. Plank, él es er. Y. Miré al ex marido de mi amiga, que también era mi jefe, sin entender. Sentí que todos esperaban que dijera algo. Él es el cantante. De acuerdo. Eak me miró y me susurró al oído. ¿No lo conoces? No, no lo conozco. Ahora es un cantante muy famoso. Fue por eso que me miró con expectación. Miré al chico que sonreía y me encogí de hombros. Lo siento, no lo conozco. Dije y caminé de regreso al piano para seguir haciendo mi trabajo. Tonta estaba de buen humor, pero un tipo demasiado confiado interfirió con mi actuación. Terminé mi trabajo y vi a Eag esperándome. Normalmente, iba a casa cuando terminaba, pero ese día me esperó. Espera, Plank, ¿puedo hablar contigo un segundo? Miré al ex marido de mi amiga y alcé las cejas con asombro. ¿Sí? Eag te dejó su tarjeta con su nombre. Tiene una pequeña disquera de música y quiere trabajar contigo. El dueño del hotel me entregó la tarjeta con el nombre del cantante. A él le gusta tu música. Le gusta que improvises muy bien. ¿Qué significa eso? Miré la elegante tarjeta negra brillante y me encogí de hombros. Es un término técnico. ¿Qué quiere? Quizás quiera que toques música con él, pero nos acabamos de conocer o oh, simplemente le gustas. A los músicos les gustan los músicos porque ustedes dos hablan el mismo idioma. No tiene sentido. Si es así, ¿por qué Juan Viva no se casó con un médico? ¿Por qué se casó con el dueño de un hotel? Me voy. Tengo que recoger a Juan en el hospital. No quiero llegar tarde. Una vez que escuchó el nombre de su esposa, pareció tan nervioso como si ella estuviera ahí mismo. Qué bueno que estés con ella todos los días. Bueno, soy su amiga. Yo también quiero estar con ella. Soy su marido, ex marido. Ella rompió conmigo, pero no estamos divorciados. Eak dijo con tristeza: ¿Es posible que me ayudes? No, me negué abruptamente. Juan dijo antes que si trabajaba aquí, no podía ayudarte ni hacer nada parecido por ti. O tendría que dejar el trabajo. ¿Es tan malo? Solo quiero verla. Tuve que apartar la mirada por lástima cuando puso una cara triste. Puedes fingir que es una coincidencia. Lo siento mucho, pero no puedo ayudarte. Corté la conversación y me alejé a pesar de que me sentía muy mal por él. Sabía que no debía interferir en su situación. Incluso si lo ayudaba, Juan no se comunicaría con él. Sería un esfuerzo inútil. ¿O no quería ayudar? Llegué al hospital casi a las 11 de la noche. Caminé hacia la enfermera de su sala y supuse que Juan Viva todavía estaba en operación. El hospital estaba tranquilo, pero la brillante luz de neón mostraba que había algunas vidas ahí. Me sentí mal por ella cuando miré la hora. Decidí caminar hasta una tienda de conveniencia para comprarle algunos bocadillos en caso de que los necesitara. Cuando regresé encontré a Juan Viva con una bata blanca de médico. Llevaba el pelo recogido en la nuca. Parecía seriamente hablando con un familiar del paciente. Era muy diferente de la chica que me mordió esta mañana. Ella tenía esta parte en ella que nunca antes había visto. Sus ojos decididos y su lenguaje corporal le mostraban a la familia que ella tenía confianza y que cuidaría al paciente. Parecía tan respetable, tan diferente de su aspecto joven. Cuando era joven, le encantaba leer dibujos animados y nunca logró nada. Nunca tuvo ninguna meta en la vida, pero ahora era totalmente otra persona. Era una persona respetable, seria y muy encantadora, tan diferente a mí, que nunca logré nada. Blank. Su dulce voz interrumpió mis pensamientos cuando comencé a salir del espacio. Me recuperé y le sonreí a la pequeña niña que entró con confianza. Has estado aquí por mucho tiempo, solo un rato. Te compré algo. Escuché que todavía estabas en el quirófano. Miré su vestido y me sentí muy orgullosa de ella. Te ves tan genial y hermosa. Genial y hermosa, ¿pueden ir juntas? Por supuesto, justo ahora lo eres. Aunque me sentí triste por mi vida, me alegré de ver a Juan Viva crecer también con una vida que todos tenían que envidiar. Nunca pensé nada malo para ella. ¿Qué estás pensando? Estoy pensando que te ves muy bien con este uniforme. ¿Realmente te gustó con este uniforme? Sigues diciendo eso. Me gustas con todos los vestidos, incluso sin ningún vestido, dije casualmente. Su cara se puso rosa. Quiero decir que siempre te ves bien. ¿Quién se ve mejor entre Mengrian y yo? Mengrian. Pero tú me gustas más. La pequeña niña sonrió feliz ante mi respuesta. Buena respuesta. Por favor, espera mientras me cambio de ropa. De acuerdo. La cuidé cuando se acercó un grupo de médicos que vestían igual. Se giró hacia mí y me hizo un gesto hacia ella. Ven aquí. Olvidé mis cosas en el dormitorio, me cambiaré más tarde. La pequeña niña cambió de dirección y abrió el camino. Ella seguía volteándose para mirarme. Seguí mirándola con un uniforme operativo volgado y el corazón acelerado. Su cabello corto estaba recogido holgadamente en su cabeza. Puede que a otras personas les pareciera normal, pero a mí me pareció muy especial porque la forma en que la miraba era como la forma en que admiraba a algunos estudiantes de último año de la escuela. Fue difícil la operación, todos los casos son difíciles. Seguía hablando mientras miraba su espalda, cadera, brazos brillantes, y cuello que me invitaban a entrar. Juan Viva seguía girándose para mirarme a los ojos. No sabía lo que significaba, pero era muy seductor. Tuve que resistirme a atraerla hacia mí. ¿Tienes este uniforme en casa? No, pero estoy pensando en comprarme uno para casa. Su voz era más dulce que de costumbre. No pude evitar responder. Bien, quiero verte así todo el día, porque es bueno. Es fácil desprenderse. ¿Me lo vas a quitar? ¿Puedo hacer eso? Juan viva sonrió y respondió. Seguro. Extendí la mano y estuve a punto de agarrarla. Pero Juan viva simplemente dejó de caminar abruptamente. Estamos aquí. Ese es el dormitorio del médico. Juan viva giró el pomo de la puerta y se inclinó para comprobar el interior. Ella se volvió para sonreírme. Nadie estaba aquí.